Dodumka kusedumile ko TikTok. Awuvuma mhlaba. Vuma mhlaba. Awuvuma mhlaba. Yazi ukuthini? Yazi ukuthini? Ake nithule nithi nswi. Ake nithule nithi nswi. Ngoba vele ngivala umcimbi. Njengamanje ngifuna ukunikeza yonke injabulo eniyifunayo niyezwa. Ngizonidlalela ngendlela enifisa ngayo niyezwa. Woza la, cola la, mfana. Sanukozela la. Angithi niyezwa. Ngizoqala nginishayela ingoma zama legend. Niyawazi ama legend? Ama legend abaculi abadala asebephelele ushatini. Niyezwa? Ngizonivumisa ingoma zama legend niyezwa? Ngiqale ngeyodwa legend. Ngiqale ngeyodwa legend. Abacula sebe expire. Eh? Eh? Ngiqale ngayodwa. Ngiqale ngomgube. Thokozani langa. Nifuna bani? Wathi baba sengiyavuma, wathi baba sengiyavuma, wathi baba sengiyavuma. Abacula sebe-expire laba. Lonely, I am still lonely. I have nobody. Oh my oh. Ama legend abacula sebe expire. Abacula abasha abasegemini. Nabahle nginithanda ngothando lakudala, nginithanda ngothando lakudala, nginithanda ngothando lakudala. Ndoda umkakho usedumile ko TikTok. Ndoda umkakho usedumile ko TikTok. My dancer, my dancer, my dancer, my dancer. Wonke amajita kalanga. Abacula abashasha basesesitayeleni. Hayi indaba ukuthi wathi omunye baba sengiyavuma, wathi omunye baba sengiyavuma. Shit leyo. Wathi omunye mina sengiyabuya, wathi ngiyohluleka, uthi ngeke ube ungaqali. Ngenalanga phuma lana zensembi namakeda. Ashila tamati. Awufuma uthi king. Awufuma uthi king. Mawuthi king uyakhuleka uthi isandla phezulu.